uiga o lea faamatalaga, ua pulea e le tiapolo Samoa, ma e sala lava i le silafaga a le Atua. O le ala lena lea matou te lototele ai. Lea foi e faasalalau mai ua alu ese atu foi le isi. E leai lava ma se matou popole i lena mea. Pe toatolu, pe toafa, pe toalima le nofo i inei, e i ai le matou taimi. Pe a foi ona faasala ia loa, le a le mea na tupu ia na folo pakatoa i le i'a. Ae na, ia Iona, ae na toe aumai lava Iona e toe faatino lana galuega na sola ese mai ai. E leai la se matou fefe e talai le le amiotonu. O le matou lototele lena lea e i ai. Aua o le talaiga lea na fai nei, talu ai tufagatupe ia na avatu e faatau ai le le toafa. Ua i ai le suiga ua o i o tagata. E i ai le matou talitonuga, o lea e talitonu i le Atua, e le alu ese. E tu tumau i le amiotonu o le Atua. Ma e talaaga o le lalolagi lenei, e fetotoai lava le lelei ma le leaga, o Satani lena ma le Atua. O lea foi na iu lava ina oo solevali Satani e faaosooso lo tatou Alii. A o la e e nofo tatalo i le vao tuufua. A. O le a le mea na oo i ai? E le mafai ona malo le tiapolo i le Atua. E le mafai. O le matou talitonuga foi la lena, pe faiaina i lea palota ma lea palota ma lea palota, ae i ai le taimi o le Atua. Faafetai. O le, o se vaega o le kilipi, taatia ia nisi vaega o le saunoaga a le, a le Taitai o le Itu Agai. O upu faamamafa ia, ua taitai e le tiapolo le atunuu. O tufagatupe ia ua faatau ai tagata, lea ua o ai foi, lea ua o ai le isi vaega ia. O le uiga lea ou te tau avatua ai, aumai ai sau faatofalaiga o oe foi o le tagata o le atunuu, o le, o le aganuu. E faamata e le o upu la nei lea e mafua ai na felautoa'i. Faamata, aua le, a toe tuu i se isi faatulagaina, ua, ua, ua sui le faatofalaiga a nai itumalo, ua faatau i tupe. A o tala nei o tala e lelea, o lea ua alu faasauea i luga o le faamata e le o i lea e mafuli ai le tulaga lea o le toto ai pea o le loto tiga ma faaoloataua ma tele atu ai foi ma tala i lau Afioga ma tele ai ma tala ia tai o alii ma so o se tagata lava, aemaise le isi saunoaga lea ua taitai e le tiapolo le atunuu. Aumai sau faatofalaiga manino faamolemole tuu ia ia lafoga. Lau fetalaiga Asiata, o le upu a le atunuu, upu foi o le faakerisiano ma le Tusi Paia, e afua mai mauga manuia le nuu. Na ou lauga i lau uluai lauga i le tatalaina o le Palemene na ou faapea ai, o le fealofaniga ma le omai faatasi o le atunuu e afua mai le Maota, e afua mai Taitai. O le tulaga lava ou te tulimatai, o le upu lea upu tuusao, talanoa tuusao. E pei ua avea na ma alofaga e fai ai le le mafaufau i se taimi. Ona faapea mai lea, leai o tala tuusao. E ese tala tuusao, ese faamatalaga le, le mafaufau, ese foi lafoga le fua, pe o upu a le atunuu. E eseese. O upu faapenei, e faaulusutau i le atunuu, e afua ai ona talatala le atunuu. O upu a taitai, o upu e talitonuina e tagata lautele. Lou talitonuga la, o tulaga o mea nei, ma faapea mai ua taitai e le tiapolo, ua faamasino le tagata. Fai mai tagata aua e te faamasino atu. Lea foi ua tau faalogo atu fai mai, a e poto ma e anu, ia e nofo aua e te alu ese. Ae ina ua silasila mai le Atua i le nuu, fai mai lea ia tu i luga aveese lou aiga, o ese, o ese ma le nuu, alu ese ma le nuu. Ua, ua agasala le nuu. Saunoaga na a le Atua na fai i le tagata. amiotonu la i totonu o le nuu ua faatafunaina. Tulaga malu ese. E i ai la le taimi e taua ai lou tilotilo i tulaga ia, aua le manuia o lou aiga, lou nuu ma le itumalo, ma le atunuu. E isi tulaga sili lava ona ou faanoanoa ai, o le faamasino atu. E le o ia te au, tautala lava ia mo au, e le o ia te au se pule ma se aiatatau ou te faamasinoina ai le tiapolo, a po o ai o aga i le tiapolo, a o ai foi o aga i le Atua. O le faamasinoga lena a le tagata soifua mo le tatou Atua e afio i le lagi. O tulaga la o lafoga faapenei, ia, ua ta te manatu foi lele ma le alofa, ona o la ua i ai le talitonuga a le tagata o lo o lalafo faapea, o ia la e i ai le Atua, o ia e amiotonu. Ae afai o i tatou o i ai le Atua, e faafefea ona tatou gagana le mafaufau ma upu soona lafo pe afai e ia tatou le Atua? O ai e fia faafofoga i ai? E le maua ni malo i ni upu soona lalafo. E le maua ni malo i ni faafinauga. E maua malo i lo tatou tautala i le gagana faaaloalo, le gagana faakerisiano. O le gagana faaaloalo a Samoa, o le gagana lena faakerisiano. E ese upu tuusao, ese le gagana lautele i aso fai pea, e tautala ina ia mafai ona manino gofie se mataupu. Ese le lalafo le fua, po o le lalafo le mafaufau. O le mea la lena lea ou te talanoa atu, e afua mai mauga manuia le nuu. E afua mai ia i matou o faipule, ona gagana le gagana e fia faalogologo ai tagata o le atunuu. Ae a faapea e gagana tuulafoai faapea, e faafefea la ona ou faamoemoe e gagana faaaloalo lou atunuu? Faafefea ona ou iloa o lo o i ai le Atua i lo matou vaega pe afai matou te gagana le mafaufau? Ia pei o tulaga ia, tulaga na na ou tilotilo i ai, ma ou vaavaai pea. Pei lava ona outou silafia, so o se ofisa faasalalau e valaauina lou tagata ou te sau, ou te alu lava, ou te alu lava. Valaau mai Savea ou te alu atu, ou alu, ona ou te le faailoga tagata. So o lava se mea ou te talanoa tonu lava au ia i mataupu e ao ona ou talanoa i ai. O lau aiatatau faale-tagata soifua, tuu mai ai le aiatatau tautala ai. O te tautala la, e tatau ona i ai ia ni pine faamauola e mafai ona faamanuia ai manaoga o se mataupu ua talanoaina. E le faamalieina manaoga o mataupu e talanoaina po o issues pe afai tatou te osofai tamaliiaga o isi tagata. Ia avea i tatou ma faataitaiga. O lea lava ou te fai atu, e afua mai mauga manuia le nuu. Afai la e faafofoga mai lo tatou atunuu ma e o lo o lagolago Vaega Faaupufai, e gagana faatauvaa taitai, o le a faafefea ona gagana i se gagana faaaloalo ia supporters. E, ou te, ou te le faalogologo ma ou tilotilo i mea ia. Te le tilotilo i. Ou te taumafai e aveese, aua ne i tilotilo i lou, i ou mata. Ne i mea ua alu i ai lou mafaufau ma ou ita ai. Aua o le tagata ita e moe i le po, la e moe ma le fili. O lafoga ia fai mai, se ua oo lava i si au fanau. Ua oo i lou afafine o le agelu na aumai e le Atua ou te tausi. Ua fai ai lafoga. Se ua fine pele ia te au. O Naomi. Silasila i le le fua. Ah. Ia, na ou faapea le mui fale i lou loto. Le Atua e faamagalo atu ia te ia ua na le iloa lana mea o fai. O le iai o si ou afafine, o lou faamanuiaga mai le lagi. O le agelu a le Atua. A lea ua lalafo le fufua i ai, i le mamalu o le atunuu. Lea la ou te talanoa atu ai, ia, ou fai mai, e le toe alu Tuia i Tutuila, e le toe alu i Amerika. A o au e faatau i Tutuila. Ke oso le vaalele fai lau faatau taeao toe sau. Na ou tau sau foi sa ou alu i le valaulia i le faauga o le kovana. Silasila i tagata ma latou faaupuga. Alu i Amerika, faafia. E mea la lea o te talanoa ai, ua afua nei mea e moni ai Asiata, matou taitai. Matou nei o taitai. Ua omai faatasi lou itumalo, ua omai faatasi lou nuu, ua omai faatasi lou aiga. Aisea? E afua i taitaiga. A se taitaiga, e taapeape nuu. Lea la ua ou talanoa atu. Le mea ane ua i ai taimi e matua punitia ma noatia, pupuni o tatou fofoga, e tilotilo po o le a tonu le mea lea e tupu. Po o le mea o faalumaina ta ita, po o le mea o atafasaina ta ita i le atunuu, po o le mea ea la e sao le mea la e ta te faia. O le mea la lea ua ou talanoa atu ai ma le agaga faamaualalo, e faafefea gagana faaaloalo lo tatou atunuu pe afai e lalafo le fufua taitai o le atunuu. Ia, o lau tali atu lea. Malo. O le faafesili ou te avatua, o lea na e saunoa, ia ou te iloa e le faigofie foi totonu o lou aiga. Ia, e le na ma le laina lau Afioga i le sui usufono mamalu Tuia, o si ou faletua, ia, o se tasi foi o tagata sa pei sa sa outspoken foi lele i le tulaga o le movement na sau ai nei. Ia, e le na ma le laina, ua iloa foi o luga o le tautai ae ia avatu lava le fesili e le faapea o a mai le faatofalaiga a si ou faletua i le tulaga foi o le suiga mo le lelei o le itumalo aemaise o lau faatofalaiga o talia gofie foi ia e ia le vaega ua taoto i ai le tofa a le itumalo aemaise o lau Afioga? Asiata, ina ua lagalaga lenei mataupu, ou te faavanoaina le taimi o le po ma te talanoa ai i le mataupu. Leai se vaega ma te le i tilotilo i ai ma le matou aiga. E afiafi ma po ma te talanoa ma sufi po o fea e i ai le finagalo o le Atua, po o fea le mea e tatau ona ou faia. O lou suiga la ma lou tuua o le HRPP, e le o se mea faitoatasi au. O lo o i ai le lagolago atoa a le tina o le aiga. Ma te talanoa i po uma ma faaali ai, faaali mai foi ona manatu, ma ia faaali mai foi vaivaiga ma aafiaga. Mea lea, lau fetalaiga Asiata, o le uta a le poto o le fetalai, ia o le uta a le vale o le taofiofi mamau. Talatalanoa mai foi ia i le tele o le eseesega, tele o lavasiga o le tulaga ua i ai le Vaega Faaupufai, ua le tusa ai ma le taimi a o soifua mai le Tootooalii. Ia, pe o le ala lea, a o lau tautinoga Asiata, ua aumai atoa 100% o lou toalua o si o matou aiga i le faaiuga ou te faia. O le a mai ia lou toalua, Tuia, o le mea e na i ai le tofa, ou te talitonu i ai, ou te lagolagoina. I le taimi lenei ua uma ona ma talanoa, soalaupule le mataupu, e le o se faaiuga na faia na o au. O le faaiuga na ou tapa ai le fesoasoani ma faailoa i lou toalua, aua e tele se aafiaga o lou aiga pe afai e le mafai ona ma talanoaina le mataupu. Ma e le mafai foi ona ou faia lenei suiga se i vagana ua silafia e lou aiga, e lou toalua ma lau fanau le suiga o le a fai. Ia lea la ou te tautino atu, 100% le lagolago a si o matou aiga ma lou toalua i le faaiuga ua i ai le itumalo. A nei na valaau mai ai, oi, ina ua uma le fono ananafi na valaau mai Tuia, o ai foi oe? O ai lou tagata? Ua tofa ai ma autasi le tofa a le itumalo ma, ma le faautautaga oo a faleupolu, ua tasi ai ia te oe. O ai foi oe e te tali ea, tali ma le ta ai se finagalo autasi o le itumalo. Ia, o le tala lea. Ua matua aumai atoa le lagolago. Tele foi ina ma talanoa e tusa ai ma maua o aiga Pele ma Mamae i totonu o le HRPP, ma te momoli ai le faafetai. Ma te momoli faafetai, tele mea ua ma aoaoina, tele mea ua aoaoina e tusa ai ma faiva o Vaega Faaupufai ma faiva o Malo. Ia, e le ma te le faasea ae ma te faafetai. Ma te faafetai foi i lenei tulaga, tele lesona ua aoaoina. Ua talitonu la, o faafitauli o faamanuiaga, le ala foi lea soona lafo o le tagata faasagatau ia te oe, ia o ai foi taita ua talatalanoa ai le atunuu. O ai au? O le talanoa a le atunuu ia te au, ua tau atu ai e taua lou tagata. Malie. O le mea la lea ou te faafetai ai i talanoaga ma lafoga o lo o lalafo mai, maua ai lava lou malosi, maua ai lou fiafia, faatupu ou manatu ina ia fai suiga lelei. Tali atu lea Asiata. Malo faafetai. Faafetai tele lava. Faafetai foi a o faafofoga mai le afioga i le faletua, susuga foi i le tamaitai loia. Faafetai i le tofa. Ioe, aemaise foi o le lagolagosua ia aua le suiga ma le tofa a le itumalo. Taafe mai ina ua ou matau atu i le tou le tofa a le itumalo i le aso ananafi i le malae ma le maota ia o lo o taoto ai le tofa a le itumalo. Na faagaeetia lou loto ma ootia i se tulaga lelei ina ua fetalai Tupai ma avatu ana faamanuiaga. O le upu moni lava lau Afioga Tuia, o le matuai manaia tele o le faataitaiga na fai e lou itumalo, a o lea tatou te loloma i le eseta. Se aumaiga le tofa, mai lau sou finagalo i lagona na oo ia te oe, aua leaga e sui, ae toe foi foi e toe asa le gasu o le taeao e toe fai le faiga palota. Ae peitai o lea na uma na taoto le tofa na fili mafua, ae aumaiga le faautaga a Tupai, o le o lea foi na tilotilo uma i ai faapea e toe maua le avanoa e toe, aua e tatau foi ona toe tamoe lava le tamalii e tuu i ai le avanoa. Peitai, sole, ua matuai augani mai Tupai e le gata o le lotoifale o Safatalua, a o fafo uma lava i FAST supporters. O lana filiga o lea ua avatu lona faamoemoega. Aumai le tofa lau Afioga Tuia. Pea na tamua se faamatalaga a Asiata, o le tofa faaalualu o le fetalaiga a Tupai. O se faamama avega lena i lenei faaiuga ua ou faia. Ua na aveese ai le tele o avega mamafa. Ma o le faautautagoa o Tupai, ua tau atu ai ia Samoa le moni o le upu, o Safata o le aiga. Malie. O le gata foi lea, a o i tonu lea ua atagia ai le finagalo o le Atua, o le loto maualalo ma le faaaloalo. Ou te ave le faamalo, ua matua ave lava lau faamalo. Ana le seanoa Tupai ma lana faautautaga oo, e le sologa lelei taumafaiga uma a le itumalo. Ma Asiata ou te le gutu atu, o le tulaga lava lea o lou itumalo, e uta fetalai, e fealoaloai. Lea la ua lagona ai lava le alofa, lagona ai lou faamaualalo te isi ane lava. Pei lava ona fai atu se tala i le taimi o fano ma le tele o taimi, o lalo lava e maua ai malo. A o le fetalaiga e Tupai, ua na aveesea le vevesi i lou itumalo, ua na aveesea le avega mamafa i lou itumalo, ua na faafealofani lou itumalo, o se faataitaiga lelei mo taitai o le atunuu. Mea lea, o se mea lelei na ua tupu mai, ma e ave ai lau faafetai tele ma lau faamalo i lou uso ia Tupai, po o le fetalaiga ia Tupai, o le tula na te tausi le Maota i Togamau. Lea ua faautautaga oo, lea ua faauta fetuunai, ua afua ai le mama o le avega. O a nisi tulaga o i ai, ua mama le avega ona o le faautautaga a Tupai. Lou faaaloalo. Ou te le iloa se finagalo faa-FAST. Pau le mea ou te iloa, o le finagalo tonu ma sao e taitaiina ai, la i o le FAST. Lea la ou te alu i ai. Ou te alu i le taitaiga ma le mea la ou te iloa e lelei mo lou itumalo. A o au ou te tau le iloa la ni, ma lou faaaloalo lava. Leai ou te alu i le mea la e atagia ai ia faiga e lelei ai lou itumalo, ma atagia ai ni faiga faaaloalo, tu ma aganuu ma aga faale-Atua. Aua ua tele na tatou tusitusilima, ma tau atu isi o tiapolo, tau mai isi o Satani. Ia ua faapea ifo latou, o au o Iesu. Ah, fai mai ou te faamasino atu. Ou te faamasino atu le uso a tagata. Leaga le o se pule tatau na aumai ia i tatou, o le matafaioi lena ma le pule tutasi o le tatou Atua na te faamasino ai ia i tatou. O lau galuega, o lou tiute, o le faatino o le auaunaga ma le tautua, aua le paia, po o fea lava le valaauga e valaau ai, e tatau ona atagia foliga o le Atua ia oe. E leva foi tausaga o e foi tausaga na auauna ai, talai finagalo o le Atua, ina ia tino le talalelei i soifua o tagata. Malo faafetai.